Vincenzo D'Alia, Titano 1, Master 40 20 20 Radio Carola Dove sta insomma? Beh, si, è girato Qua, 20 Ok, cosa faccio un trago? Sì, la luce fa schiena Guarda 20 Sì, non so, dobbiamo vedere se dirà Aspetta, faccio che... No, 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 lascia, lascia Mi è stampato? No, no, però non vedo il tempo scorso No, ma perché non è ancora partito il tempo Sì Qua, ma neanche per... Aspetta, facciamo luce con il telefono No, ma non è ancora partito Lascia pure Su Prego Com'è? Ciao, ciao Porco Dio Si vede ma che venti di occhia la mera No, dal telefono non si vede un cazzo Oh, e venti, porco Dio, dai Sì, sì Si faccio così? Sì, così si vede, ok Sì Gli lasci tutto sto fappardone 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Ale 1 2 3 4 5 Ale, Jimmy 6 7 8 Ale, Jimmy 9 10 Ale, Ale, Ale 50 11 11 11 Ale, Jimmy 12 12 13 14 14 Le, le, le 15 15 16 16 17 17 18 19 19 19 20 20 20 21 21 22 22 Ale, Jimmy, sei quasi a metà, Ale, Ale, Ale 23 24 Vai 23 24 25 25 Vai, Jimmy, Ale 26 26 27 27 27 Ale, Jimmy, che è finito, Ale In top Vai, vai, Jimmy, dai, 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 dai 29 29 Ale, dai, dai, 30 Jimmy 30 6 6 A 2 55 Dai Ale, Jimmy, Ale 15 Volano, Ale Dai, dai, dai Vai, Jimmy 31 31 32 32 32 Dai, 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 Jimmy, che è finita, Ale 33 Ale, Ale, Ale 34 34 Ale, Jimmy Dai, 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 dai Duro, duro, duro 35 10 Jimmy, volano Dai, Jimmy 36 Ale, dai, volano, volano Jimmy, sono finite Sono finite, Ale 27 27 Ale, dai Dai, Jimmy, dai, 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 dai 38 38 Ale Dai, Jimmy Dai Ale 39 Amicina, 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 amicina Dai, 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 è finita, dai, che è finita Dai, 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 Jimmy Qual è? 4 e 18 4 e 18 Dai Dai, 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 Jimmy, è finita, è finita, è finita Dai, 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 dai Sei ne manco 40 45 Si, si, volano, volano Dai, dai, dai 1 Subito Ale 2 Si, Jimmy, si Ancora 3, è finita Ale 43 Dai, dai, dai 2, volano, volano, Jimmy Sono finite, cazzo Sono finite, Ale Si Una Ultima Dai Ale, Jimmy Buono Stop 5 0 2 Bestia Ma davanti un po' il video Ma senta che per sicurezza, solo per scrupolo mio Dove Faccio Se l'unica E l'unica Un Let Nam Così Si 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 Salmi Chi Chi Ben Don police Hai Eh Yeah Hai Quattro ve Ah No